Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumnge ka nagsurat iti da ito yung programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kenayat ang napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Nembag na bigat yung amin nga sa pada papagayam. Manigpo dito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Ang masarangan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lumbut West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At tuwing nga sumangbay manen ti programa. Dear Manong Nemi. Kada ito ti pagayam niyo ni Manong Yuan Nemi Ruiz. Pagayam mi padaanan niyo ti pagkasalitaan ni Rosario Partu. Babayin pa ng surat ni El Amor Verdadero. Pamagayang being, please share this program. Share. Sagudahin nga ti surat. Di ba kasalitaan? Pagpapapa kaya. Di ba kasalitaan ni Rosario at panangisurat ni El Amor Verdadero. Dear Manong Nemi, kalpasan nga buybuyaik, iti panang revive da. Iti biyag, ti lalaki, nga mangipatpatag kanyak, ti asawak nga ni Carlo. Inayabandak ti Doktor Manong Nemi, nga mga asikaso, kaniya Ronnie. Uwen Manong Nemi ni Ronnie, nga kaslawanin ti sarserbi ti pisikal na bagina. Dumne ka kanyak. Rosario. Ronnie, nagasagana ka dumngeg. Marik na kadya ko nagbayak. Adudag din na dadalabas sa tibagik. Naagbiagak man kas pagarikan. Baldada ako tumatlahin. O ang tumadlito sa salbit na tao. Ngem ti asawam. Ti kapsat ko na Serbina. Nadanto na nakyo ko kinimanong ko. Gusto nga panghasim. Pirmam, ti may isang agreement iti nagbaitan kanda iti manggagas. Ano ti kahit mo masawan, Ronnie? Itad ko kinimanong Carlo ti pusok. Gusto magpirma ka. Saan, Ronnie? Diyak kahit nagpili ka na kayong nadua. Diyak kaya saan? Pangasim. Tarabidam timbagak. Edi siyak nagagamit kan patay. Dagos nga nagdesisyon ni Manong Carlo kit intad na kanyak ti maysa ka nagiti-kidney na. Nga ori at posibilidad na isukat may sagmak. E minaramid na naita may kapulahin kaniyak, Rosario. Palubusan nga biyag pailaing ni Manong ko, kat palubusan nakbet nga matay.
Rabeng laing agragsak ni Manong akadwa na ka rosaryo. Siya kung ti agpabusoy. Kada ito'y laing ti amok nga pamuspusan tap na mailinteg dagiti basbasol ta kini Manong Carlo. Tabayat nga danton keng kuwana to'y pusok. Uray awanak ton. Agtalinee da si bibiyag to'y pusok nga gayayat ken ka. Iti kinatao ni Manong Carlo. Ay ten kayo unay kini Manong ko, Rosario. Manong nemi kaslam ako dot ti pusok, iti pa nagpabusoy, ken pa nagsakripisyo ni Ronnie para kada kami ken ni Carlo. Ket kunak ngin sungbat, Ronnie hawang pulos ti man nagbabawik nga langayat ken ka. Nakitikit da ita dito'y panunod ken kaungak nang naruna dito'y pusok. Ket patgak ti maodi akid daw mo konham. Pirmaak ti agreement. Nagyamanak, Rosario. Ket sakbay ngagpakadak. At napakamakam ko akid daw ken ka. Anya na ita? Anya na ita? Inton matayak. Ronnie, kahit kung inton matayak ket may cremate ti bangkay ko. Anya, Juan Rosario. Kat sabi ko mata na nagsak ka ito akalayon kini Manong Carlo. Ronnie, daytan tinaudi ang balikas ni Ronnie Manong Nemi. Karimba may sanan tinagkidem. Inisturbudak na kini manggagas. Mrs. Sige, Mrs. Doktor. Sige, tap na maalaw nga dagos. Tap na mairwar. Maalamin ti puso na si bibiyag. Tap na may transplant. Iti kapsat na. Doktor. Alan. Ronnie. Pinaruwarda ko Manong Nemi. Nga kabayat nga rumrumwara kit ubaritig rom. Kasta hunay di ba nagsangsangit ko? Kat dagos nga tinaming dagiti doktor. Nginsayak nga dan ti operasyon tapno mayakar ti puso na akas kasukat ti agnagabit nga puso ti asawat. Kasla ito pa ka namin pinsan ti lubong kaniyak Manong Nemi. Kaya kita ngagsasamu sa mapaspasama. Napuotak lahingin ngayon turturong nak dagiti sakak iti pa naka-chapel ti ospital. Dito hingan tamad ko di olok kastanda. Iti pa nagpasakop ko iti Diyos. Huwain Manong Nemi. Umasadegak ken kuha na. Babayan ti bileg ti kararag. Diyos ko. Panusa ka di kaniyak. Nagito'y nga mapaspasama. Una ibayan nakla ka di iti leksyon. Bindot ka di tinalabas. Una nalabas apa nagayat. Pagkawarindak, Diyos ko. At sabay ko matawa atam ti kararuan ni Ronnie. Sabay ko matanagsakan iti nagkaysa nga biyag. Tarabayam ko mamet ti asawag, Diyos ko. Dilisim kan patay. Ikam ko mamet tinapaot nga panagbiag. Tapno mailentek ko nang inibindot kan basol ko kan kuala. Sabay ko matabalagi ti may sayangkat ng operasyon. Sabay ko man, Diyos ko. Ang asiyo, tabat ganyo na ito yung araraw ko kada kayo. Manong Nemi dagita tinapasnek ng karkararag ko iti Diyos.
Kat kalpasan day nga kararag na riknak. Ti kapsot ko kapoy ti bisin. Ngem no ba'y mabisbisinak adad na nga pinilik tinapan iti sango ti operating room nga nakaipanan ni Ronnie imbes nga mapanak mangan. Oras ti naglabas. Hindi adda rumwa nga doktor sinaruno dagiti sabsabali pa nga doktor kat inruwardan ti pasyente. Pasyente manong nemi nga nakumutan na iti puraw nga oles. Amok nga bangkay lakid daytan ni Ronnie. Imas daga kaya narakop ko itinaryo ti bangkay. Anak kumutan iti oles. Hinayad ko nga lino kaisan kadpudno. Ni Ronnie. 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 Ang sasarita pa lang itay. Ang sasarita ka pa lang itay. Ngamit tamay sakan nga bangkay. Nagsakit ti angaw mo, Ronnie. Nagsakit. Manong nemi pati nagiti nurse kat nailuyos da nga nakipagsangit kanya. Kat may sa kanakuha dati nang arakop kanya kat kunana. My condolences, ma'am. I understand what you feel. Manong nemin sanggar ko iti diding kitindumog kong tinaganong ko. Inggungkol ko ti adu nga minuto nga nang ipekset iladingit ko. Nga idiyangad ko ti ulok. Nakitak ti doktor nga rimuar ti operating room nga yan ti asawak. Dagosak ngayon masideg. Doktor, kumusta ti kasasahan ti asawak? Na-transfer ka din ti puso ni Ronnie. Iti puso mo. Nasukatan ka din. Naisukat ka din ti puso ti kamsat na. Doktor. He will be under observation for 24 hours, Mrs. 24 hours? Mabaling ko ka di nga makita ti asawak, doktor. Saan nga mabaling, Mrs.? Sampay lang mabaling asidgahan iti unag ti 24 hours. Sensitive mo pa ilayang ti sitwasyon na. And he needs a lot of check-ups throughout the 24 hours. Kahit yung asawan, sampay nga, saan tayo pa nga sigurado, tiba, no baligit yung operasyon na. Kaya magkararag tayo laang, Mrs. Magkararag tayo. Kat gaboy iti deta nga sungbat ti Dr. Manong Nemi na nagdag-stress. Ti pa naka-stress ko. Kad nagbalawak iti makita. Nga, Diyos ko. Agpadpadarak. Ti sikog ko. Diyos ko. Saan nga maragrag ti sikog ko? Saan nga mabaling nga maragrag ti sikog ko? Kinon ko nakanatartaranta kat Mary Party Doktor nga agpadpadara ak Manong Nemi dinagos tak ng sarak met ito operating room kat ka po siguro ti bisin ko Manong Nemi bisin kapsot kat stress ko naiturog ko nga dyak napupuutan. Hindi agsublin ti puot ko Manong Nemi. Ti nurse, ti mga asikaso kanyak, tinakita. Nurse, kumusta ti anak ko? Ti baby? Nasayatan ti kasasad ti anak yo, Mrs. Kahit ko na ti doktor, nga spotting laeng tinapasamak yan ka. Gabot tinapalalo ng stress mo. Nakastasangan ano ti sikog ko, saan? Agawa na, Lord. Nakaangasak iti nalokay iti dayta ngayon pagkati nurse Manong Nemi. Di unay mabayag iti addan imay ababoonen mi.
imay ti babaunin mi nga ni Nana Patricia. Ay, kumusta kayon, Senyorita Rosario? Sinabot Diyos. Nasiyat nakmadlayan nga Nana. Ay, nasiyat, ano kasta? Ay, huwag gayam. At sangpit ko nga taraon, baka kahit muntimangan. Alaman nga ron, Nana Patricia. Itaya pa lang mabisin. Ano, makapuoton ni Senyorito Macarlo? Mabuhan na nga. Nagpapabisin at tibagik. Ang mga nukaungantak manin. Manong nemi indasar nga rod ni Nana Patricia ti taraon ngayon sangpet na. Kat nanganak manong nemi. Eh, Senyorita Rosario, kahit kung ibaga nga adan iti kremiteryum ti bangkay ni Senyorito Ronnie. Manong nemi jak manin maliklikan tagliday. Iti mangag kung adan iti krematoryum ti bangkay ni Ronnie. Katilayan sungbat ko kini Nana Patricia. Nana, di lang mabaling nga kayo latan? Kini tatamanto ti makamo into no may isang peten ti ases uno da po ti bangkay ni Senyorito Ronnie. Mabati akpa lang amin dito yung hospital tasyak ti mangbantay kini Carlo. Ay, alawan Senyorita, awan problema ito data. Manong name iti sa baling ang bangir, magagara na ako na makaamunuan niya ti sasaaden ti asawak. Nakalasat nga ta. Uno, ang mga matno. Diyos ko, sabi ko tanda makalasat ka na kuwada. Natahin ni Ronnie. Sabi ko matagbiyan ni Carlo. Bisis? Ay, doktor. Nagamante kay ni Apo Diyos. Baligi ti heart transplant iti asawa yun. In good stage, itan ti puso de ti kapsat na nayakar iti asawa yun. Anya? Doktor? Okay na okay di puso di kapsat na. Ngayso itan ti puso ni Carlo ng asawa. Manong namian yan nga nagsak ko iti nanging ko iti data. Ang peso doktor, wan. Ito madam na mawat lahing yakar min isunat ti regular private room. Kad mabalin mo to nakasarita. Dagos sakla nagyaman iti Diyos manong name iti dahito matlagon daway. Nagyamyaman na, tempangag na teraraw ko. Sinalbar na ti asawak manong name kakastawan iti panagyamyaman ko. Hindi may kana kung tigon daway magkasarita ti asawak magagara na kanak ko na. Carlo? Carlo? Maragsagan nak. Tas ibibiyag ka. Kan okay kan. Kumusta kan? I feel much better now. Milagro analasatak ti heart attack na sinagabak. Ha? Ibagag idin keng kang obing at pailahin ka na sakit ti puso. Gamot ti pungtot ko. Natagak. Diba? Isang itaredak dito sa ospital. Oh. Abay nga saan ka makasumbat, Rosario? Kinapod no na nakalasat ka agsibod ta. Tanya. Nasukatanin ta pusam. Anat kahit mo asawan. Carlo, saan ko kung mga pakabasulan dito eh? Saan ko mga pakabasulan kini Ronnie? Adakan kan ti puso ni Ronnie. Apay, kasano? Ayan na ti kapsat ko. Kahit mo ngasawin. Natayan ti kapsat mo.
Ti patpating kong kabsat ko. Nga nangipayag, ti may nga kidney. Uy, na-aksidente ni Ronnie. Kadado na kitinakam na nga sukat. Awan sa sarbi ti maginan. Numakalasat ag balil nga baldado. Iso nga nagdesisyon. Kad indunar na ti puso na ken. Apay ngay manukod ka! Agapur sa kastam. Iso nga ron nga kunak. Napakawaran na kami kini Ronnie nga kamsan mo. Nabindot mi manen tinarabid mi. Kasta't kinapateg ni Ronnie kan ka. Akasmat ti pa nang ipateg mo kan kwa na. Inikas na kanulay nga pamayaan pa no pamuspusan tapno may linteng ni Ronnie na ginibasbason na kayang kakarlo. Ken ko na pa'y nga ramidan na tikas dya ay kaputa ay ayatan na kaunay amanong na. Manong nemi nagarubos na gitiluwati asawak kat nariknak ti panang ipateg na. Tinatayan nga ading na. Iso nga linimliwak ti asawa ka, Carlo. Amok ti sa M8 den. Ti panang pasina ti may sangapat-pat ganiti biyag. Ngimsan na kahit asawan kanibusanan ti biyag mo. Anda, Carlo. Kanadatek balintong anak ta. Nga mangagas ti sa nga mapaspasaran tayo ti agdama. Agpaimbag ka, Carlo. Kansan ko kumakapaupay ka nang panubok ti bihag. Makidangadang ta, ang makirino pa kita niyaman nga saplit ti panawen. Aldaw tinaglabas manong nemi kat nadanunan matlaengen. Edi pa nang ipalubusen ti doktor nga agawid din ti asawak iti pagtaingan mi. Kadapaman manong nemi nga nayawid kon ti asawak dagos manong nemi. Ngay narakop ko ti dapo ti bangkay ti kabsat na. Dagos ngay narakop na. Inarakop ni Carlo ti dapo ti bangkay ti kabsat na anay kabil iti orna. Ket sumagmanong aldaw tinapalabas, idita pinabindisyonan ti asawak ti dapo ti kabsat na. Ket kalpasan data, napanminin patapaw ti bangkay ti dapo dedi Ronnie. Napanminin patapaw iti baybay ti dapo dedi Ronnie. Manong nemi awanen dedi Ronnie. Awanen dedi first love ko. Awanen dedi kaduak nga nakaarami ti kalabasol ken ni Carlo. Iti na minsan manen nga nagarubos dagiti agkakapait nga luwami ti sawak gaboy ti dayta. Ket bulan manong nemi bumulan tinapalabas idi ta mangrugin ti asawak nga mga lailo kanya. Yung wahin manong nemi, makabulan ng ti amin, idaglailon ti asawak. Arakupin nak manen. Inarakop nak, inagkan na dagiti bibig ko. Tel-tel, agraman dagiti lapayag ko. Nagpababa may basit manong nemi kat nagtaraon ka dagiti barukong. Ditang nga tiyako na tepelan tinagasog manong nemi. Kaya di nga rabi. Oh,
nagasugak tamariknak nga rod. Ti imnas, iti aramiden na. Ti makadakes, Ronnie, natakunam? Manong Nehemi, naamiris ko lang nga nabidot tinyasog ko, idi isardeng ti asawak ti mangruman sa kanya. Nagatras ti asawak ket makapungpungtot manin. Aging gani pa lang ita! Isuro pa lang tanda ti puso mi ti panunot mo! Carlo, laglagi pa yung mga ada sakit ti... Hana? Ada sakit ti pusok? May parit kanyak nagpungtot? Awanan sakit ti pusok? Kamuta, puso ni Ronnie tanda kanya. Ngaging ka nakaragitoy kat isupay lang tanda ka. Ni Ronnie! Carlo, manong name ibagat ko mga naikaglis-laing ti dilak nim saan? Saan mat siguro nga nakaglis-laing ti dilak nga nangyasog tinagan di Ronnie? No diket nariknak akasla ni Ronnie ti mangrumruman sa kanya. Well, siguro kat gaputa ti puso nga adaytan ti asawa kat puso day di Ronnie nga first love ko. Kat silinilayak nga nangimaga. I'm sorry, Carlo. I am very, very sorry. Nariknak kami ni tay. Nga ni Ronnie ti kinataon. Apay, Rosario. Kasanot masansan nga pa ng lukluko yung kanyak idi. Apay nga di mo malipatan ti kapsat ko. Carlo, namin ano kunak? Mamati ka man hunusan, Carlo, ngem namin dua laeng. Namin dua, uwin no namin dua pulo. Gustunan, Carlo. Agul ulit may kanti kararuan ni Ronnie. Uwin, gustunan nga talaga, Rosario. Nabanog akon. Nauma akon ti may kadula yung itibiyag ko. Nauma akon ti may kadua. May kadua aklay yung itibiyag mo. Amok naging ganit ang itipay lang kapsat ko tayo etem. Tatunggal makitkita lak ni Ronnie tilinaon ti puso kin panurot mo sang kani. Please, Carlo. Mabalimunton ti pumanaw. Iti dahito nga balay into na may pasngay mo ti anak ta Rosario. Carlo, alaik na nakta. Nababain laing kanyak, kat madaan tinasya at nga biyag kanaran niya nga masakbayan tagbaling nga nakta. Sakti ina, sa nga mabaling nga mapukaw ko ni anak ko. Tas anak ka din nga, ayeten, Carlo. Ay, ayeten ka. Taging ka kanagitoy kat sika laing ti agar-ari ti panunod ko. Apay nga ron. Manong Nemi, tinengel ti asawak ti may sa alapayag ko ket imparabaw na iti barukong na abatog ti puso na ket kunan. Riknaem, Rosario. Riknaem. Riknaem ti tunggal pitik ti puso day di Ronnie. Sang ka di nga sikat ikikis na? Sang ka di? Bagiklaing na ito'y. Ngem ti puso, kat puso di Ronnie. Nga mangipadpateg kang kakan ipatpateg mo. Nasakit, Rosario. Taurin no awanin ti physical nga bagi ni Ronnie ngem ti puso na da kanyak. Si bibiyag ni Ronnie para ken ka. Babaen kanyak. Panangaramat mo laing kanyak. Panangaramat siyo laing kanyak. Manong Nemi naguli makakadya ko ng mutibagat. Amuek, uno ako nga nasaktanak kat kastigayam ti sakit ti marik na ti maysa nga mayadayo. Maibandona. Amok sana nga mabalusing-singpay ti pangedeng ti asawak.
So nga mga sakit inunag kit kinunak. No daytoy, timang waya-waya, iti nakapupok nga sakit tinakam mo, Carlo. Awatig ka na ramideg. No isuman ti man nakapukaw, ti sakit nga rekrignaan. No isuman ti rason, no mapakawan na kami kini Ronnie. Aramideg. No pa'y nasakit man ti riknak, nga mawan ti maramidag tamok, nga darason mo. Isong hagtulnog iti anyaman na kayat mo, Carlo. Ano pa'y panunutek nga mapukaw ko, dagiti anak ko, muna ti anak ko, apaman nga may pasingay ko, kat kasla mabriyat ti baroko ko. Maramidek, no isuman ti panaka. Rason, no mapakawan na kami kini Ronnie. Nasiyat no kasta Rosario. Isungin to ba yung pasngay mo, anak ko. Nalawat ti ruangan apagroram nga umadayo. Manong naimisipot idin sa anin anapasamag tanyaman na panagkanaig mi ni Carlo. Amok atakdaran na ti pangedeng na ngayor uray na laengan ti panagpasngay ko. Para ken kuha na kat saan na kun nga asawa. Para ken kuha na manunay mi kat awanin ti marikna nga ayat kaniya. Naglabas sog mo nga bulan, iti nagtinganan, iti pa nangipasngay ko, uno pa nagpasngay ko. Iso na lang manong nemita, Cesarianak. No ba kasta bendisyon tasingin alalaki dagitim pasngay ko. Narulungpod ang maladaga kat pinanaganan ida ni Carlo iti Mark Angelo ken Michael Angelo. Napalalo, anong name iti nagsak ko, ti kaadan da Mark Angelo ken ni Michael Angelo. Imi di sabali nga bangin. Awan kay mo dengan ng sakit ti mariknak. Edita, pagtalawon na ko ni Carlo. Anya pa ilang terorayem? Naskin ka di pa ilang ulo din ka nga iruwari iti dayto nga pagtaingan. Ha, Rosario? Saan ka nagsaupa? Itadya kon kayat adenggan. Nagiti kayat mong ibaga. Adan, naipas ngay mo digiti anak ko. Kat babalin mo ti pumanaw. Aramidam na tan ti kayat ko ang mapasama. Manong nemi karmak ka din digito'y nga mapaspasamak. Nadagsan ka nila unayin, tinaaramidan mi kini Ronnie. Itinamin dulay nga pananglipot mi ti asawak. Kawanan di Ronnie, napukaw ko ti asawak. Kuno mapukaw ko pa yan ti asawak. Kangrunan ti amin, mayadayuak pa yan kanagiti anak ko. So ginaramid ko lahing. Gapatasanak ngagkuti. Anya pala tararamidem? Anya pala tururayam? Carlo, nasaysayat laingin no patayin na. Ngimti mapukaw amin kanyak naging patayin ko iti biyag. Hindi pa lang nga kayat ko nga mapatayin na. Hindi pa lang damo miti parang lipot kang kakin ni Ronnie. Bagak hindi nga mapatayin na kon. Isan nga mapatayin na. Talaga nga sano kon kakayat. Papatayin na klayangan. Takas laaring kundi na tayong napukaw ko amin na napukaw ko ni Ronnie. Mapukaw ko pa yung naging anak ko. Anapan siya sarbing kang biyag. Papatayin na ko, Carlo. Suman di po ang tirangsak mo. Sangkar ka sa open na kasi ko naman. Pumanaw ka. Wala siya kanito rorayam nga mang patay mang katagal tibukod ko ang kabiyag.
No ay sumanti kayat mo nga ramidan saan nga dito'y. Bumanaw ka ba dito'y? O saan ka nagreklamo pa? Pumanaw kan. Awan ti magdanagam. Taorated kumat kang ka ti 30% ti sa nikuwak. Dagkailan ang gatad deta, umdasan nga pagrugyam. Nga mangritubar, iti kinabiyag mo. Iti kabibiyag mo. Saan nga ti siya nikuwam ti kasapulak? Imnalpas nga naramid ti papeles. Carlo, anya pala turayam. Manong nemi kayat kumanuno saan ti pumanaw ng awanan ti maramidak no din nagtungpalit kayat ni Carlo. Mabay kasla mabrihat ti barokong ko madayo. Andiyak ton makit-kita pulos na giniduangan ako. Pimanawak nga ron nga nakadagdag sen ti barokong kung madayo ka na ginisingin nga nako manong nemi. No itulok ko lako mga agbagtitak. Gat mapasamak ka sa tagsipod. Manong nimisang kalagip ko na gitanak ko. Nginatalyaw ko tingato. Kahit ko hindi nga talagang tagpakamatay. Ngim nagbutay nga kiti Diyos. Natalyaw ko tingato kit amin nga dagansen nga marikrik-nak kit insanag ko iti Diyos. Diyos ko, na kayon di mga amuan niya. Kat tinabiskad nga takyag ti Diyos, tinangkibin kanyak, tapno sang work, ti kinapudno. Ti Diyos, tinang silaw, itinalidem nga dalan ko, tapno iturong nak, itidestes nga umamang, itinabiyag nga namnama. Oen manong nemi, kinumikom ko, tibagi ka nagtrabaho, tapno malipatak, tibango, tinapalabas. Oen, saan ko na kaya't mahing, nga lagi pa no mabalin. Basta latan ti pinanunod ko. Saan ko nga naammo ni Ronnie? Saan ko nga naammo ni Carlo? Ti pinanunod ko latan manon nemigat awan ti anak ko. Singgelak pa ilaeng. Kat rugyak iti umandang. Inusar ko ti inted ni Carlo at 30% ti sa ni Juana ang nagnegosyo. Nang patakderak tibukod ko nga restaurant kan gimatang kitibukod ko nga bunggalo nga balay. Kat tinegosyo ko manong name ting gugur ko ti amin nga oras ko. Tapno malipatak tinapait nga kalban ko. Saan latama tawaliklikan manong name dagiti lalaki nga group bab iti pintas nga ikotak. Uwen. Duma-duma. Padak negosyante. Dagiti professional. No, ibaga ti katulong ko. Ma'am, adani engineer. Pastor Ken. Kinisaganam ti pagmeriendana. Yes, ma'am. Entertainek na ginagar-aram kanyak manong name istorya kadakwadat na palabas ko. Ibagag kadakwada nga si asawa. Nagsasagana nga pa. Siyak naggastos pa nakaanal ti kalay sayo. Urayan naman ti maramid ko sa pagarikan tamayatan. Nasaan ka kayat ti asawa. Kuno dating asawa. Kaya't nanakid eh. Tanam naman nga ta. Nga saan nga nangalat sa bali nga babae ti biyak na. Imposible. Ti lalaki kasapulan ng ti babae. Kasmat kang ka. Sika nga babae. Kasapulan ti lalaki kas kanya, Rosario. Ado, jak mabilang no, labsak tag sa umanon nemi, ado dagiti nang ibagat kas ta kanya. Nga tanda, nakasaganad na nga, gastos pa nakaanal, ti kalaysami kini Carlo. Sa da ibaga, imposible nga, awan ti inala ni Carlo nga kasukat ko. Manong nemi dito'y nga jak napupuutan tinaglabas apanawen kat pito at awen gayamen tinapalabas.
Napaduras ko tinegosyo ket tibong galo nga balay ko manong nemi nagbalinan nga to duwa akad sa aran. Agpabagnang tilinahon ti panunot ko ket awarin kanyak timakon ko na nga love life. Mabannog ket mabannogan di kita kararem kanyak manong nemi. Juan, ado di kiti lalaki anang ipropose kanyak iti ayat. Ngem, jakon kinayat pay. Awanin na pulos ti pinastrek ko iti puso. Kuwarta kin kinamak ng laengen, tinakaisentruan ti biyag ko manong nemi. Ket kadagri kakabagyak, ngagpatulong kanyak, nalokay ti imak manong nemi. Dahil manong nemi ti mangikarkararag kanyak. Nasabi ko matagtultuloy ti blessings nga ipain ni Apo Diyos. Ken, kang kanayon di magbaga di matultulungak. Kabagyan, ti kang kanayon mingi karkararag para ken ka. Kat sabi ko ma, tadumting tumitlang ken ka ti barong aragsak. Sabi ko ma, tamapasublim tumitlang di kiti napukaw mo. Mapasublik pa nga ta. At dapat nang isuggest manong naming o masadagag ti abogado. Siyak ti ina di kiti singin kitrumbeng kuma nga maalak kadakwada. Uno siyak ti pagpakiden na anda. Hanggang saan ko nga naramid pa manong naming. Nagsibod ta, diyak kayat ti mga ramid ti addang kontra kini Carlo. Tamangan, do adaddang sa anak nga mapakawan. Kwarta manong name at kanyak naman yan tam na paniknikak nga oregam adot ti kwartam nog may mesa kamit laeng kurang lata manong name itiragsak kadadadag iti rabi manong name nga alam basagan ak tao ak babae ak kasapulak saan nga maliklik ka na malagip ko de di Ronnie ti first love ko. Ronnie, nusang ka kumaiding madadayo. Saan kumamet nga bimalait ti kapsat mo? Kaya ore bimalait nusang kan nga nagsubsubli. Awan kumamet, di kiti nakadaon na pasamak. Siguro, talaga kasto tinikari. Nagsubli ka at nagpatulong kay ti kabsat mo. Indonar na kag ka, ti may sakit nina. Gamot na sakit ti puso ti kabsat mo. Kinay kahit mo matingan ng indonar ti puso, ngin ti agbyag ka nga mais nga inutil. Di kay ito pulos malipatan kang kabsat. Kanahin nga kail-iliw kayo. Piton nga tawen tinapalabas. Kumusta nga itan nagit anak ko? Awan serserbi ti kwarta maron nemi. Saan nga mang puno itiragsak. Talagang ti babae kasapulan na ti lalaki. Awan serbi ti puso na awan ti kapuspuso na. Inton ka ano nga tanga mananam ko ti ragsak. Iti talagang agnanayon nga ragsak. Salsaludso da kiti bagik manong name. Uwin. Talaga nga jak pulos may wagsi iti panunod kan pusok da kiti agkapsat. Nang naruna ka nagdi si bibiyag ni patpatek ko. Nagdi anak ko kanti amata. Manong namin no kasta nga sumken tiliday kaniyak. Oray pagbalinek nga busy di bagi. Talagang sumket kat sumken latta tilagi. Pamreklagan manong nami di mapan agpaspasyar itimol iti kaaduan dagiti tao. Diyak kayat timapan iti naulimat nga lugar. Taradda nga malagip ko tinapalamas. Noadda kuma kadagiti igit ti baybay nga siyak nga gmaymes.
Kaya tagmemesa manong name isot gapuna, mapanag itimol, makipulpulapul. Tapno maliliwaklatan ti magik manong name. Kaya iti minsan, nga ipapangko itimol manong name, iti tumalyawak iti paset nga ayan ti world of fun timol. Manong name. Kaslan rasulek dagit dua bukel ti mata kini makita kin mabigbig ko. Ni Carlo. Ni Carlo. Ada ni Carlo. Iti paset timol nga araraken di kiti ubing. Kahit nakadingasawan nga damit dita di kiti anak ko. Okay. Kat akpaiso. At duwang ubing nga lalaki manong name nga sistema rin na nga isusuro ng agayayam. Pareho nga natayag kan guwapo da kiti ubing kan kalanglangami ida kan ni Carlo. Da kami nga duwa ti kaing-ings na. Amok nga da Mark Angelo kan ni Michael Angelo isudan da kitjay. Dagiti singin nga anak ko manong name. Emtemrem dagiti luwak nga nakakita ka dagiti anak ko agsipod tarumrum ko as ti iliw nga napenpen diti kaon ka. Kahit ko ida nga mapanarakupen kin bisung-bisungin manong name. Nga nagtepelak hindi na makita nga saan gayang nga may mesa. Saan lang gayam nga ni Carlo ti mga asikaso ka dagiti ubing. At akaduwada nga napintas nga babae. Isuka din na dyan kasukat ko. Uwan manong name at dagayang babae nga kinakuyog na napintas ti babae kat nalabit nga ison tinang isukatan kaniyak ni Carlo. Diyak maawatan ti bagik manong name. Luwapay masaktanak, hindi makitak tinabintas nga babae. Pinilik ti saan nga nagpakpakita kadakwada manong name. Kading-kading kulayangan ti rumuwari ti mulo. Nabayag manong name nga saan nakatimalyaw itayanda. Nagtakderak laeng manong name anang talikod iti ayan digiti anak ko. Tadyak kayat dadandang masaktan, pwede pa nakakitak, ti kinaragsak dang upat. Ni Carlo, dagiti singin, kan ti babae kaduhada. Pumahawakon manong namin. Pumahawakon di tamol. Numabalin na ko, bakit saan ko, saan na kayo may dito, tapno saan ko, nakita ida, tapno, adadalag, masaktan na. Ibadag ko kuman, dagli datapang ko ti escalator, iti pagkamom, tadadua nga timek, iti di kudak, kajak napupuutan. Timek, ti dua nga ubing manong name. Nga nangawag kanya kiti. Mama! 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 Agar-arapapak kadilaeng. Ngagpapaus, nga da ubing nga mangawag kanya kiti mama. Timalyawak. Doang ubing nagtartarahin umasasita kitayan ko. Dagiti anak ko. Dagiti singin. Anak ko. Nakay ka din na kitoy. Mama. Mama. Agtagtagay na pagkadalaing. Ma, I'm Mark Angelo. Kinunati at dasiding na iti babaen ti bibig na manong name. Ma, I'm Michael Angelo. Kinunamit ti adda siding iti pingping na. Da kayo nagbayso na kinanak ko. Da kayo. Manong name inarakop.
Ken nagagarata ka binisong-bisong pinagsinublat manong name. Inarakop kong ido, pinagrapid kong inarakop. Binisbisitok manong name. Tinanggal ko manong name. Dagiti anak ko, tagsumbangin ng takyag, dagit ginuyod dak manong name, yung turong ti ayan ti amada. Uwan tinanggal da, dagiti anak ko, tagsumbangin nga takyag ko, sagay sa dat imak. Duwa na tinangguyod kanyak manong name. Tapno iturong dak, iti ayan ti amada. Kat tinaramid daw manong name. Inala da, tidakulap, ti amada, kanawan, sada inalat, tidakulap ko kanawan, kat pinagpitpit. Pinagpinatpit, dagiti anak bin, tidakulap mi kini Carlo, kat kinuna dagiti singin. Pa, ma, do you still love each other? Manong nemi, nagtinalyaw kami kini Carlo, kat siyempre sa aming anamnamain nga saludsudan dayta, dagiti anak mi. Ket ni Carlo ti muna si mungbat ket kinunana. I still do, anak ko. Naklatak ini dahil nga sungbat ni Carlo. Iso nga tinalyaw ko tinapintas nga babae akadwada. Imisam kanyak ti babae ket kinunana. Kasinsin ko ni Carlo. Kadita kamlayang manen nga nagkita sipod na pan kami nagnaid sa jay. Itli. Nakaduwak na kiti parents ko. Kasinsin na ano. Tiam mo kiti manong name kit girlfriend ni Carlo tinapinta sa babae. Kat na nagsaka na kanakaamo nga kasinsin na gayam. Uway kat nagsaludsod layang na kiti singin nga anak mi. Ma, alam mo ka di pa'y layang ni Papa? Di namatan manong name nga inamin ko ti kinapudno. Unan ako. Ay, itan kaging ganay takin tagnanayon, Carlo. Kinunak at tinalyaw ni Carlo, manong name kinunak at tinalyaw ni Carlo. Ditan nga sa aming nga nadnadlaw kini Carlo, agit inarakop kami gayamin manong name. Kat napudad lang na tangarakop, idi tagpalakpak dagiti singin. Yehey! Congratulations, Papa, Mama. Manong name iti dahi tamad lagundaway, kinidaw dagiti singin na sumangpet akon kadakwada. Imang nugutak siyempre. Tapno masupusupak, dagiti nagkurkurangak kadagiti anak ko. Iti adu nga taw-tawen nga kaawan ko ti sidong na. Kat siyempre tapno, baliwan mi ti mangrugi kini Carlo nga asawa. Manong nemi nagsagaysaan mi akinibin kini Carlo nagsigin ket nagturong kami ti Kotseda. Ti amok idi manong nemi ket iti dati nga balay nga nangbangunan mi ti pamilya ti sangpetan mi. Ngem saan? Sa baling manen nga balay manong nemi. Sa baling manen nga balay. Sa baling manen nga silid. Tawangan no. Isumat lang nga nga balay baka no. Pakita rin ti silid ni Dironi. Kat makita rin ti silid mi. Kat malagip na laeng. Iri pa nang loko mi kang kuha na idi. Kamarbaro nga balay, nga dakkel nga balay, simbang petan mi, kat ditoy, ngayon baga ni Carlo. Ngayon lakonan, dedisigod nga balay mi. Mawatak met kat diti asawak no apay, nga naramin na ti kastatap no saan nga maipalagip kang kuha na dagiti bangungot nga napaspasamak idi dati nga pagtaygan. Dakkel ka napindas abalay, ti kamarbaro yung pinarakder ni Carlo. Kat managragsakan idi sumrekak iti uneg ti balay, manong nemi, taim mo na anakitak tinakasabit iti diding. Tinakadakdakkel nga ladawan mi kini Ronnie nagkasar kami. Ken kaaduan nga dagiti ladawan ko tinakadisplay iti uneg manong nemi. Imasadeg ti babaunen nga isuper laeng ni Nana Patricia. Kini nyawis da kini Mark Angelo, kini Michael Angelo nga pan iti hardin. Uwen manong nemi masadeg ni Nana Patricia ket kunana. Ay, Mark Angelo, ken Michael Angelo. Ay, apaw. Umay kayo. Taday pakita ka na kayo sa jardin. Simurot na kiti singin kini Nana Patricia.
amuklatan manong name inonyat kay asawen kay panaw na dagiti singin. Tapno ikan kami ti gundaway ken ni Carlo. Uwain manong name maikan kami ti gundaway nga makapagwaywayos iti asawak. I'm so sorry, babe. Carlo, babe ko naman ang kanya. Tapay di mo kayat. Ti kano, panagtinawag na kiti agayan na yato nag-asawang ati babe kat agsina. Tagsina tanto binata. Carlo, pakawarin na. No nagpaindi pa nag-edit sakit tinakan ko. Kat pinagtalaw ka. Please forgive me, babe. Awan ti basol mo, Carlo. Siyak ti pakawanan, tanagbalina ka na ko. Pakawanak, no, namulitak man sagrado, na panagki. Sagrado nga nagkinarianta. Forget the past, Rosario. Sangod na tagdama, kat baliwan na di mangrugi. Agdanggay tamang nanam tiragsak, ngayit din tinauros nga pamilya. Ang tinulong tamang patanay ka na kita anak na. Nagitisingin ka na kita agbalintupay nga anak ta. Uwan, Carlo. Maragsakan ang unay ka na kita nga malikas mo. Aramin din obligasyon mo asawa, ken ama. Aramin dakman obligasyon ko ken ka. Ken ka na kita anak ta. Ito kita ka na kita na ganong spailahin nga panunot ken puso na kita anak ta kinambag. Tapdok balindan tumit nga responsable ken agbalindan do ka na siya iti masangwan. Manong nemi kalpasan anak kapag pinakawan ken nagkina na nakapagkinari kami manin ti sawak inagkan na dagiti bibig ko. Kasla ka baro-baro nga bibig ti maramramanak ken kuana. Binanas ko mat dagiti nga agek na manunemi kat ditan mga sabsaban sinabsaban mo ti dumardara nga rugso ti laslasan. Idi agaso gak siguradon nga Carlo ti bagak. Saan nga ni Ronnie? Oh, Carlo. Oh, Rosario, babe ko. Diyak to pulos mauma nga mang sap-sap dito kinabanglo ken kinalasbang mo. Manong nemi anyan nga kinaimnas nga penken ti seksual at rigagay tinagbaitan di kiti agayan ayat nga gasawa. Imabusoy ko ti asawa ti karban na kanya ken imabusoy na met ti karban nga ken kuana. Ket ditan manong nemi nga nagrugi ti baro nga urnos, baro nga namnama, baro arag sakbi iti asawak, baro nga ayat. Ket kada ginisim man saro nga tawen na daan kami ti duapay nga anak a babae. Nga iso da Mary Ann ken ni Mary Rose. Opat aminan di kiti anak mi ken ni Carlo manong nemi. Kada warin sa pulek pa iti kinaragsak ti pamilya mi. Naragsak kami sa nga po iti financial nga ikutan mi. No di kat naragsak kami manong nemi. Gapo iti romangrang ay payen nga espiritualidad mi. Ta kinagpaiso naman nung name kit aktibo kami itan asang kapamilya kaming timay sa religious group. Naragtang agdaydayaw kinagsaserbi kinidya Apo Diyos. Agdaydayaw nga buyugan ti sao ken aramin. Ta sila lagip ti tunggal kaming ti pamilyami ti sasao ni Jesus. Idi adda dito'y rabaw ti daga. Ganayda ket mabasa ti libro Mateo kapitulo 4 iti versikulo 4 ako na. Ta saan laeng nga tinapay ti pagbiag ti tao no di ket iti tunggal sao nga gapo iti Dios. Anong nemi pudno nga aduman dagiti di makaay-ayo pasamak ti napalabas nga magyaman tani Apo Dios. Ket naayat unay nga mangtaptapaya ka na kami ti baet dagiti adu nga pandu. So ano ti tao ket adda kadwana no ti tao ket adda ken kuana ti anamong ti Dios kastoy ti karina. Di kagbuteng tanda ken ka
Di ka agtalangkyaw, tasyak ti Diyos mo. Patib ka rin kanto. Pundo, tulungan kanto. Isayas 41:10. Manong nemi, dito yakon nga agtukeng. Dito yan manong nemi nga ingudok sa ito nga pakasalita kinagyaman ng unay ti anos ka kendungom nga nang kadwa kaniyak nga nagampayag iti yuyang tinapalabas. Ket sapay lokoman at damat na ibatik nga adal ken pagsarmingan ti biag. God bless and more power to your program. To'y makautang nga pagaya mo. Rosario. Babayan di pa nang isurat ni El Amor Verdadero iti Pure Gold Express, Lawag City. Thank you ka Rosario. Tingin ka pa nang isalaysay ti pagkasalitaam kini El Amor. Ken thank you met kini El Amor. Iti Yanos na nga nangurnus anang isurat anang ipatulod de ta pagkasalitaan.